Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladay Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli. Daw Aung San Suu Kyi ye Rohingyare genocide goríbolla buli Min Aung Hlaing ore order no de yián hoódde, misá hotá hoódde. Ar íbare case ottu asé cancel goríbolla buli saádde. Añí foto diyóre, Aung San Suu Kyi r foto loi ziyán ekkán post tullí, yián ekkán hóbori habosor ekkán hóbor. Buijjó né? Ere tarík leká asé sówa. Tarík leká asé de 10 tarík, 8 mac, 2017. Uttí tarík leká asé. 10 tarík, 8 mac óile Ogostor 10 tarík, 2017. Hotá buijjó né? Ogostor 25 taríkor maze, 2017 or maze Rohingyare genocide goijjé de. 10 tarík, ódo de hé macor Ogostor 10 taríkor din. Buijjó né? Aung San Suu Kyi ye Rohingyare genocide goríbolla Min Aung Hlaing ore de asé ijazot diyé de, Rohingyare lumitum tapiya goríbolla, yiánor sobut sóiya. Ibá misá hotá hoi hári faribó né? Ar ze tok gorí saiba sógoi, Aung San Suu Kyi lla ziyán permanent tok goijjé, yián honódin cancel gorí faribó né? Argentina court ottu atto batta sobut ókkol bekkín tola gorí baade hone ítara bekkín yián sá goijjé de, permanent tok goijjé de. Yiánore hone cancel gorí faribó de? Añár nozoror maze honikka cancel gorí no faribó. Kiyólla sobut sáñte, sobut asé, sobut mozut. Sobut, document sobut mozut asé. Atto batta mozut asé. Aung San Suu Kyi ye ammi di diyan, ijazot di diyan, Rohingyare genocide goríbolla. Tui keéngorí ibáre case yián tui cancel goráibo sósai? Te muúmikká ze aró bóut dile fúniba, hákikotor maze Aung San Suu Kyi Rohingyar genocide or maze ek nombor asami. Ek nombor asami óilde Aung San Suu Kyi. Buijjó né? Baki muúmikká ki ki óiye sai. Intezar goró bái, Rohingyar ham, Rohingyattu zena gera goré. Yián Rohingya goró. Allah de Allah nobi hoiye torika goró, aiyóre bái. Ere ar honó kiyór hotá fúnibar manibar nái. Hotá buijjó né? Cúkran, assalamu alaikum.